Шупашкар районӗнчи Уйкас Ҫӗньялсем те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа палӑк уҫнӑ. Ӑна Федор Мадуров скульптор ӑсталанӑ. Май уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Уйкас Ҫӗньялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса ҫӗнӗ палӑк уҫӑлчӗ. Ӑна паллӑ чӑваш скульпторӗ, ЧНК ваттисен канашӗн председателӗн ҫумӗ Федор Иванович Мадуров ӑсталанӑ. Ку палӑк ял ҫыннисемшӗн Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа тӗлӗнмелле пысӑк парне пулчӗ. Тӗрӗссипе кӑна никам та ыйтман, никам та хушман. Ӑнсӑртран пулчӗ вӑл. Ӑнсӑртран. Ну, чун, чун ыйтнипе пуль теп. Калаҫса карӑмӑр та ҫапла-ҫапла, халь те палӑк та ҫук теҫҫӗ ялта. Эп калап, мӗнле апла вара ҫавӑн пек пулма пултарать тесе. Давай тӑвас. Ну, здесь мӗн, мӗн тӑвас? Ҫав укҫа тупас, укҫи ҫук. Халӑх ытла пуян мар. Мӗн тумалла тетпӗр. Вара тытӑнтӑмӑр унта-кунта материалсем пӑхкалама, шырама. Шырарӑмӑр, тупрӑмӑр. Ну, ӑна тӳлесе илме укҫи ҫук татах. Ну, мӗнпе вара справкӑпа ӗнтӗ расписка парса парӑр-ха тесе илтӗмӗр. Илсе тухма укҫи ҫук. Вара Евгений Васильевич хӑйӗн кӗсйинчен кӑларчӗ 3000. Вара парса ҫав укҫапа эпир вара илсе тухрӑмӑр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Федор Мадуров ҫакнашкал парнене чун ыйтнипе, чӗре хушнипе ӑсталанӑ. Уйкас Ҫӗньялта пурӗ 37 кил кӑна пулсан та вӑрҫа 45-ӗн тухса кайнӑ, 22-шӗ унтах выртса юлнӑ. Вӑрҫӑ суранӗ ял ҫыннисен чӗрисенче халӗ те амаланать. Хальхи шкул ачисене. Малтан вӑрҫа тухса кайнӑ чухне аттепин хӑварнӑ ҫынсем икӗ лаша хӑпарса тӑчӗҫ. Ыталашӗҫ те вӑрҫа тухса каҫҫӗ военкомата юрлаҫҫӗ. А эп йӗри-тавра чупса тӑрап. Ман пата пычӗ те, эпӗ атте пычӗ те, мана ҫӗклерчӗ, чуптурчӗ, сак ҫине тӑратса хӑварчӗ. Вӑл пӗрре чӗре кутне ларнӑ. Унтан 43 года вӑл вилнӗ, ҫыру килнӗ. Пин вулаҫҫӗ, мана калаҫҫӗ. Аҫу вилнӗ, аҫу вилнӗ теҫҫӗ. Вот вара памятниксем мана ҫакӑнта кӗрсе ларнӑ. Каласан ман чун хурланать. Эпир аттесӗр ӳснӗ. Эп сама вӗренме те каймӑн. Паттӑр салтаксене асӑнса лартнӑ палӑка ӑсталама, паллах, ял хастарӗсем те вӑй хунӑ. Темиҫе ҫул ял поселенийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ, халӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Евгений Васильевич Афанасьев ҫак пархатарлӑ ӗҫе ертсе пыраканӗ пулнӑ. Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, питӗ Степановсем нумай. Икӗ ҫемьерен, вӗсем виҫшерӗн, тӑватшерӗн кайнисем те пулнӑ пӗр ҫемьерен. Бычковсен илер, вӗсем те питӗ виҫҫӗн кайнӑ вӑрҫа. Ашшӗ, ашшӗ юлнӑ, ывӑлӗсем килнӗ вӑрҫӑран. Палӑк уҫнӑ ҫӗре Уйкас Ҫӗньяла Чӑваш наци конгресӗн Ваттисен канашӗн председателӗ Василий Яковлевич Шадриков килни те ял халӑхне хавхалантарчӗ. Вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пӗрле пайланӑшӑн ЧНК пайташӗсене чӗререн тав турӗҫ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.